Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa ma dama mumsikan lid dunya la yasihu zuhduhu aslan. Walidzalika lam yasifillahu ta'ala ikhwata Yusuf bizuhdi fi Bunyamin. Wa in kanu qad qalu, "La Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna." Wa azamu ala ib'adihi kama azamu ala Yusuf, hatta tashaffa'a fihi ahaduhum faturika. Wala wasafahum aidan bidzuhdi fi Yusuf indal azmi ala ikhrajih, bal inda taslim wal bai'. Fa alamatur raghbah al-imsak, wa alamatuz zuhdi al-ikhraj. Fa in akhrajta 'anil yadi ba'dad dunya dunal ba'di, fa anta zahidun fima akhrajta faqat, wa lasta zahidan mutlaqan. Wa in lam yakun laka malun, wa lam tusa'idkad dunya, lam yutasawwar minka zuhdu. Li'anna ma la yuqdaru alaihi la yuqdaru ala tarkih. Wa rubbama yastahwika syaitanu bi ghururihi wa yukhayyalu ilaika anna dunya wa illam ta'tika fa anta zahidun fiha. Fala yanbaghi an tatadalla bihabli ghururihi duna an tastausiku wa tastadhiru bi mawthiqin ghalidin minallah. Fa innaka idza lam tujarrib halal qudrati fala tuthaqu bil qudrah ala tarki indaha. Fakam man dhanna bi nafsihi karahatal ma'asi inda ta'azzuriha, falamma tayassarat lahu asbabuha min ghairi muqdirin wala khaufin minal khalqi waqa'a fiha. Wa idza kana hadza ghururun nafsi fil mahdhurat fa iyyaka an tathiqu bi wa'diha fil mubahat. Wal mawthiqul ghalidul ladzi ta'khudhuhu 'alaiha an tujarribaha marratan ba'da marrah fi halil qudrah. Fa idza wifta bima wa'adta 'ala dawam, ma'a intifa'is sawarif wal a'dzar zahiran wa batinan, fala ba'sa an tathiqu biha wuthuqan ma. Walakin takunu min taghayyuriha aidan ala hadrin, fa innaha sari'atun naqdi lil ahdi, qaribatur ruju'i ila muqtada tab'i. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma dama mumsikan lid dunya la yasihu zuhduhu aslan. Dan selama ada ia itu yang menahan bagi dunia, niscaya tidak sahlah zuhudnya sama sekali. Jadi, zuhud adalah ikhraj minal yad bil kulliyah. Takeluarkan dunia dari yad tanyoe, dari kepemilikan tanyoe secara kulli. Wa ma dama mumsikan lid dunya, selama tanyoe mantong imsak, mantong menahan, tapeutheut, hana taikhraj bagi dunia, nyan seulama nyan la yasihu zuhduhu aslan. Seulama nyan han sah zuhud sama sekali. Hana geukheun tanyoe zuhud, meunyoe tanyoe gohlom mampu, ha, takeuluarkan dunia dari jaroe tanyoe bil kulliyah, mantong na nyang tapeutheun. Baik dari satu jenis maupun jenis yang lain. Nyan seulama nyan, seulama mantong na nyang tapeutheun, nyan han sah zuhud tanyoe sama sekali. Dia hana geukheun lom tanyoe ureuëng zuhud. Jadi jih harus total baru kheun zuhud. Walidzalika lam yasifillahu ta'ala ikhwata Yusuf bizuhdi fi Bunyamin. Dan karena demikian, tidak mensifati oleh Allah akan saudara Nabi Yusuf dengan zuhud pada Bunyamin. Jadi karena faktor nyan, maka saudara-saudara Nabi Yusuf lam peristiwa Nabi Yusuf hana geukheun awaknyan ureuëng nyang zuhud pada Binyamin. Bunyamin nyoe saudara, peue nan jih, kandung Nabi Yusuf. Jadi, Nabi Yakub nyang meunonjol that gaséh sayang geuh keu Nabi Yusuf dan keu Bunyamin. Ha, nyan nyang meunonjol that. Wa in kanu qad qalu, walaupun adalah mereka, sungguh berkatalah mereka. Jadi keu syedara-syedara Nabi Yusuf nyoe hana geukheun zuhud keu Bunyamin, walaupun awaknyan ikheun, "La Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna." Sungguh Nabi Yusuf dan saudaranya Nabi Yusuf, akhuhu nyan maksud jih Bunyamin, ahabbu ila abina, lebih dicintai kepada bapak kami, minna, ketimbang kami. Jadi saudara-saudara Nabi Yusuf nyoe merasa Nabi Yakub nyoe leubeh geucintai Nabi Yusuf dan saudara Nabi Yusuf, yaitu Bunyamin, ketimbang awaknyan. Wa azamu ala ib'adihi kama azamu ala Yusuf. Ha, dan mengazam oleh mereka itu, ikhwah, di ateueh peujiôhnya Bunyamin, sebagaimana barang diazam oleh mereka itu ateueh Nabi Yusuf. Jadi, karena saudara-saudara Nabi Yusuf nyoe merasa Nabi Yakub hana adil, leubeh geusayang kepada Nabi Yusuf dan Bunyamin, nyan watée reuncana neujak beuh Nabi Yusuf, supaya jiôh Nabi Yusuf dari Nabi Yakub, nyan seubeutôi jih, awaknyan na reuncana cit keu seukalian ibeuh Bunyamin. Jadi, kon Nabi Yusuf tok nyang direuncanakan, Bunyamin direuncanakan. Man dudoe pakon hana jadeh. Hatta tasyaffa'a fihi ahaduhum. Sehingga ditengahi padanya Bunyamin oleh salah satu mereka itu. Ha, cuman dudoe meunoe. Watée reuncana keuneuk beuh Bunyamin, na salah sidroe daripada saudara Nabi Yusuf nyoe nyang geuteungahi, bék tabeuh mandua hai. Karena nyang brat that geusayang lé Nabi Yakub Nabi Yusuf, bah tabeuh Nabi Yusuf mantong, takeubah Bunyamin sidroe. Ha. Cuma dudoe karena nyang laén sepakat lagée jalan teungah nyang diusulkan lé salah sidroe saudara Nabi Yusuf nyoe, dudoe faturika, lalu ditinggalkan akannya Bunyamin, ka keududoe hana jadeh beuh Bunyamin. Sabab bék mandua. Jadi ka keududoe tinggai Bunyamin. Hana ibeuh. Sehingga Nabi Yusuf watée dudoe meureumpok keumbali deungon ikhwah, watée jak mita makanan tika musém deuk, tika gagal panen nyan, maka kan nyang paléng teuharu Nabi Yusuf watée geukalon Bunyamin. Karena Bunyamin nyoe pertama lé Nabi Yusuf, oh, bukan, Nabi Yakub, nyan memang geusayang keu Nabi Yusuf dan Bunyamin. Sayang that keu Nabi Yusuf dan Bunyamin. Kemudian yang kedua, antara Nabi Yusuf ngon Bunyamin nyoe pi gét that. Jadi saling kasih sayang dua geuh. Sehingga watée meureumpok dudoe di Mesir, nyan nyang teuharu that Nabi Yusuf nyang keuh watée geukalon Bunyamin. Ha. Cuman nyang keuh karena na nyang mengusulkan bék tabeuh mandua, takeubah sidroe, ha, keududoe pakat teuk keubah Bunyamin. Ha, padahai reuncana peuroh na neupeujiôh cit Bunyamin nyoe lagée peujiôh Nabi Yusuf. Nah, jadi dalam hal nyoe, walaupun ikhwah Nabi Yusuf jadeh itinggalkan Nabi Yusuf, ibeuh Nabi Yusuf, rot sisi jadeh ibeuh Nabi Yusuf nyan, berarti awaknyoe disebut zuhud keu Yusuf. Ha, karena hana rasa sayang, hana rasa menarik, hana ragbah dan hubban keu Nabi Yusuf, rot sisi nyan geukheun zuhud keu Yusuf. Ha, tetapi karena na nyang ditinggalkan, na nyang hana ipeujiôh, na nyang hana ibeuh, yaitu Bunyamin, maka ikhwah Nabi Yusuf nyoe hana geukheun sebagai ureuëng nyang zuhud. Pakon hana kheun ureuëng zuhud? Karena hana mandum nyang hana ragbah dan hubban nyan diibeuh, dipeujeuôh. Na nyang disisakan, na nyang ipeutheun, yaitu Bunyamin. Maka karenanya hana geukheun teuk keu saudara Nabi Yusuf nyoe ureuëng nyang zuhud. Nah, wala wasafahum aidan bizuhdi, dan tidak mewasaf ianya Allah akan mereka itu pula dengan zuhud pada Yusuf ketika azam di ateueh peuteubietnya Nabi Yusuf. Lheueh tiek Nabi Yusuf lam mon, beuh Nabi Yusuf lam mon, na reuncana, na azam untuk peuteubiet keumbali Nabi Yusuf. Cok keumbali. Hai, tapi dudoe hana jadeh. Karena hana jadeh nyan, maka hana geukheun cit Nabi Yusuf, hana geukheun cit saudara-saudara Nabi Yusuf nyoe zuhud keu Nabi Yusuf. Hai tiek lam mon, keu hana meuninggai Nabi Yusuf, mantong geuh. Ha, na reuncana peuteubiet lom. Teutapi reuncana tok hana peubuet, nyan hana geukira. Reuncana tok. Nyoe meunyoe na raseuki, neuk meuseudeukah. Reuncana meuseudeukah ka na, teutapi meunyoe hana jadeh, teutab jih hana geukheun tanyoe ureuëng meuseudeukah, walaupun na reuncana. Jadi, barô sah geukheun meunyoe na reuncana dan jadeh peubuet, nyan barô jadeh, barô sah. Ha, jadi azam ala ikhraj nyan hana geukira. Pajan cit barô geukira jih zuhud, bal inda taslim wal bai'. Tetapi ketika seurah dan bai'. Bai' nyoe makna jih muawadah, gantoe. Barô geukheun tanyoe zuhud, barô geukheun biet-biet zuhud. Saat ka tataslim, takeuluarkan dunia nyang na bak geutanyoe, ha, taikhraj dunia nyang na bak geutanyoe, tapeubloe deungon janji-janji Allah singoh uroe akhirat. Saat ka tapeuteubiet, nyan barô geukheun deungon zuhud. Maka, fa'alamatur ragbah al-imsak. Maka bermula tanda kegemaran itu tahan. Seulama tanyoe gohlom na keubeuranian dan gohlom tapeujadeh ikhraj dunia dari kepemilikan tanyoe, nyan seulama nyan tanyoe menandakan mantong tataruh keuteurtarikan pada dunia. Sabab tanda galak peutheun. Tanda galak peutheun. Seulama mantong tapeutheun, tanda mantong galak. Meunyoe mantong galak, pasti han tateupeue peuteubiet. Pasti tapeutheun. Han tajeuet. Meunyoe taboh yum, pasti tajaga ngon gét. Han tabiarkan ata tanyoe imiliki lé ureuëng laén. Wa alamatuz zuhdi al-ikhraj. Dan bermula tanda zuhud itu mengeluarkan. Ha, barô geukheun tanyoe zuhud apabila tanyoe taeksekusi reuncana tanyoe untuk takeuluarkan. Tapeuteubiet. Saat taikhraj, tapeuteubiet. Nyan barô geukheun tanyoe hana lé tasimpan rasa keuteurtarikan pada nyoe. Saat tapeujadeh peuteubiet. Karena peujadeh peuteubiet nyan adalah tanda zuhud. Barô sah geukheun tanyoe ureuëng zuhud saat beurani takeuluarkan. Meunyoe gohlom na keubeuranian untuk keuluarkan, gohlom zuhud. Mantong tapeutheun. Peutheun nyan mantong tanda mantong galak. Seulama tanyoe mantong galak pada sesuatu nyang hana menguntungkan bagi akhirat tanyoe, nyan seulama nyan tanyoe makheun mantong geukheun ureuëng nyang cinta kepada ata nyan, cinta kepada dunia nyan. Ya. Jadi sehingga meunyoe taneuk ukur droe teuh, taneuk timang droe teuh, lôn ka zuhud atawa gohlom. Ha, nyan zuhud atawa gohlom, tanda jih mudah. Beurani han takeuluarkan. Ya. Beurani han taikhraj dari kepemilikan dia. Meunyoe mantong gohlom beurani, tanda gohlom zuhud. Hai, na reuncana taneuk keuluarkan mah hana jadeh-jadeh lom, gohlom itheun lé até teuh. Nyan geukheun mantong reuncana keuneuk zuhud, tapi gohlom zuhud. Baru rencana, baru tahap rencana. Hai ôt na rencana ilée nyan ka meuningkat saboh tingkatan, ka na rencana. Teutapi golom geukheun, tanyoe ureuëng zuhud. Pakon kheun geutanyoe golom ureuëng zuhud? Karena zuhud nyoe adalah adam raghbah wal mahabbah. Karena zuhud nyoe adalah saboh sifat yang mendorong tanyoe, membentuk tanyoe tidak cinta, tidak gemar, tidak tertarik pada sesuatu yang hana menguntungkan dan hana bermanfaat untuk akhirat. Ya, mana? Maka, فإذا أخرجت عن اليد بعض الدنيا, maka apabila kamu keluarkan daripada yad, daripada tanganmu, akan sebahagian dunia, دون البعض, ketiadaan sebahagian. Meunyoe geutanyoe berani talepaskan kepemilikan dunia tanyoe sebahagian, tapi han berani sebahagian yang lain. Ha. Han berani sebahagian yang lain. Itu na kenikmatan dunia. Hai berani tapeuteubiet. Hai tingkat meuseue na, tingkat meuseue tajok keu gob nyang tingkat 5.000 tateubiet. Tapi padahai na 500.000 langkeh, tapi meunyoe 5.000 tateubiet. Nyang seubahagian teuk golom teubiet. Nyan meunyoe meunan, فأنت زاهد فيما أخرجت فقط وليس زاهدا مطلقا. Maka kamu itu orang yang zuhud pada barang yang kamu keluarkan tok, ولست زاهدا مطلقا, dan tidak adalah kamu itu ureuëng yang zuhud secara mutlak. Nyan geukheun tanyoe zuhud keu nyang tapeuteubiet tok, teutapi tanyoe han sah geukheun keu ureuëng nyang zuhud, han sah geukheun zahid. Jadi berani sebahagian, han berani sebahagian. Tapeuteubiet sebahagian, han berani sebahagian. Jadi, berarti kunci jih peue? Kunci jih, zuhud nyoe secara de facto jih, zuhud nyoe jih saat tanyoe berani taikhraj, saat tanyoe takeluarkan. Karena nyan keuh tantangan nyang paling brat. Nyan brat that tantangan. Meunyoe reuncana mandum jeuet. Hampir reuncana-reuncana tok, wah jeuet. Nyoe até gasien reuncana até nyoe, meunyoe na rezeki nyoe kupeubuet meunoe, kupeubuet meudeh, kupakèk keunoe, kupakèk meudeh. Hai reuncana tok, susah teuma. Hai man ka jeuet ilèe ka na reuncana. Teutapi bak tapeugöt reuncana nyan hana meunantang that, hana meunantang that. Nyang meunantang adalah saat taeksekusi reuncana nyan. Na keubeuranian han. Ha. Meunyoe hana péng, nyan mudah that reuncana. Doa bu mudah rezeki lôn akan meunoe. Nyan até na rezeki kiban. Tateujeuet han. Na keubeuranian han takeuluarkan. Meunyoe galom na keubeuranian takeuluarkan, tanda mantong galak. Meunyoe mantong galak, berarti galom geukheun tanyoe ureuëng nyang zuhud. Meunyoe beurani takeuluarkan seubahagian, tapi hana beurani seubahagian, nyan keuh nyang tapeuteubiet tok geukheun tanyoe zuhud keu nyang tapeuteubiet, teutapi tanyoe han sah kheun ureuëng nyang zuhud seucara mutlak. Maksud jih, ya, wasaf diri tanyoe ureuëng nyang zahidin. Nyan han sah lom. Barô sah takaitkan zuhud tanyoe ngon ata nyang tapeuteubiet jih. Ha. Keunan doa tabaca lheueh taraweh, وفي الدنيا زاهدين. Ya, وفي الدنيا زاهدين. Hai keu doa ka gèt. Ha. Keu doa ka gèt that kah? Ya Allah, neubi keu lôn, neupeugèt lôn, ya Allah. Ha, وفي الدنيا زاهدين، وفي الآخرة راغبين. Keu dunia nyoe, في الدنيا, pada dunia, neubi lôn, ya Allah, menjadi ureuëng nyang zahidin. Peue makna ureuëng zahidin? Menjadi ureuëng nyang bèk meuboh yum that dunia. Bèk na rasa tertarik dan menarik pada dunia. وفي الآخرة راغبين. Beu lôn menjadi ureuëng, ya Allah, ureuëng nyang gemar keu akhirat, boh yum keu akhirat, menarik dan tertarik keu akhirat. Nyoe bèk na yum, jéh beumeuyum. Sehingga meunyoe pakat tuka dunia nyoe ngon akhirat jih bagah-bagah tatem. Pakon? Jak tuka ata nyang hana tagalak geugantoe lé Allah ngon ata tagalak. Kan bagah that tatem. Hai nyoe pakat tuka ata nyang hana tagalak ngon ata nyang tagalak, peue han tatem mah? Oh, pahala neucok jih udeh. Kon meunan bèk takheun. Pakon hai nyoe hana tagalak. Jih cukôp brat tagalak. Jak tuka ata hana tagalak ngon ata tagalak. Nyang meuteungoh teungeut pih tatem beudôh. Teungoh taduek nyang meucreut tabeudôh. Cuman, ata nyoe menjadi perilaku yang nyata lam keseharian tanyoe, beubeutôi-beutôi lé, fid dunya zahidin wa fil akhirati raghibin. Meunyoe secara lughawi jih, keu sesuatu nyang taragbah, nyang tasukai, keu sesuatu nyang tacintai, nyan teutap jih hana geukheun zuhud gata nyan. Ha, teutap hana geukheun zuhud. Karena zuhud nyan lagèe ikhwah Nabi Yusuf keu Nabi Yusuf, baru geukheun zuhud. Cuma persoalan jih nyoe, apakah boleh atau tidak? Meunyoe mandum karena Allah, mandum boleh. Meunyoe mandum karena akhirat, mandum boleh. Nya, meunan. Meuteuk contoh, tanyoe contoh mita rezeki. Jeuet peue han? Ya, tergantung. Keupeue rezeki nyan. Mita péng. Ya, tergantung keupeue péng nyan. Keupeue deuh. Hai kon untuk tabi. Nyoe bak surah tanyoe ka lheueh tameukawen, untuk tabi keu peurumoh teuh. Untuk tabi keu aneuk teuh. Pakon tabi keu peurumoh, pakon tabi keu aneuk? Hai karena geuyue bi lé Allah. Oh, meunyoe geuyue bi lé Allah, nyan berarti karena Allah. Sesuatu yang tapeubuet karena Allah, nyan berarti lil akhirah. Berarti karena akhirat. Kan tergantung. Man meusti inoe tabeudôh tanyoe. Tameuhék-meuhék, meusti tamita rezeki. Keupeue tamita rezeki? Idroe ku han ék kutheun, hana iboh yum ku sagai meunyoe hana péng. Nyan iboh yum lé ureueng nyan, nyan peue faedah uroe akhirat. Hawa teuh keu iboh yum, keu bèk diremehkan lé ureueng, keu jak terhormat até lé ureueng. Peue lom ta-eu lé geutanyoe inoe. Ha, meusti ta-eu di lingkungan tanyoe nyang ihormati, nyang iboh yum, nyang hana iremehkan, si ureueng-ureueng nyang na péng, walaupun kon jai that. Tinggai beudôh teuh tanyoe dudoe teuka teuh galak teuh keu bèk diremehkan, keu iboh yum. Man jak bèk iremehkan, jak boh yum, ai payah beuna péng. Beudôh teuh geutanyoe silak sapai bajèe jak mita péng. Tujuan jih untuk nyan. Nyang gèt peue hana? Nyang hana gèt. Pakon? Karena hana menguntungkan apapun, hana nilai manfaat apapun untuk uroe akhirat. Nah. Jadi, beumandum untuk uroe akhirat. Ya, nyang keujeuet, lagèe nyang biasa tapeugah, pakon Allah lam Al-Quran neupeuingat, "Wala tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah." Bèk sagai-sagai gara-gara sesuatu nyang tamiliki inoe donya, keluarga, harta, hancur tanyoe ngon Allah. Binasa tanyoe. Ipeujiôh tanyoe dari Allah. Bèk. Mangkiban cit, mandum harus tabiasakan karena Allah. Ha. Meunyoe beutôi orientasi tanyoe, watèe tapeubuet ata nyan, walaupun buet nyan, ha, terkesan jih pekerjaan nyan, peue nyang tapeubuet lé geutanyoe nyan terkesan jih kepentingan dunia, tetapi meunyoe orientasi tanyoe untuk uroe akhirat, menjadi akhirat. Tabeudôh tanyoe tamita rezeki. Tamita rezeki tajok keu peurumoh teuh, tajok keu aneuk teuh sebagai nafakah. Hai memang até ta-eu tajok péng nyang tapeuhabéh péng, ha, keu ureueng nyang wajéb tatanggong nafakah lé tanyoe, kan lé ta-eu kan tu meuseunang-seunang awak nyan. Padahai i geutanyoe, orientasi tanyoe, tujuan tanyoe adalah untuk menunaikan kewajiban memberikan nafakah. Untuk tapeunuhi tanyoe, tabeudôh teuh tamita rezeki. Nyoe mita rezeki nyoe, mita rezeki karena Allah. Tetapi meunyoe karena bunoe jih, jak bèk pandang remeh lé ureueng, jak mulia, jak peue kheun nyang mulia, bèk peukhèk teuh, jak na yum, nyan ata nyan mandum hana untông dan hana manfaat untuk uroe akhirat. Sidroe peurumoh menunaikan, peue kheun, melakukan kewajiban-kewajiban untuk menunaikan, meunyoe tanyoe lakoe, untuk menunaikan hak peurumoh. Nyan dunia peue akhirat? Tergantung. Meunyoe tanyoe watée tapeubuet ata nyan karena Allah, karena geuyue lé Allah, nyan akhirat. Meunan cit sidroe ureueng inong, geupeuhabéh watée, geupeuhabéh pikeran dan seterusnya bak geutunaikan hak-hak lakoe geuh. Nyan bahagian dari peurintah Allah. Meunan cit tanyoe ureueng syik, tatunaikan kewajiban tanyoe. Tabiayai aneuk, tabi pendidikan keu aneuk. Nyan bahagian daripada tuntutan nyang neuyue lé Allah. Ha, nyan bagian daripada akhirat. Karena tanyoe tapeubuet ata nyang neuyue lé Allah. Tacintai sesuatu nyang neuyue cintai lé Allah. Meunyoe tacintai nyan karena Allah, nyan pahala uroe akhirat. Sidroe ureueng syik cinta keu aneuk, aneuk cinta keu ureueng syik. Ha, sidroe suami cinta keu peurumoh, sidroe peurumoh cinta keu suami, sidroe ureueng cinta keu karabat, sidroe karabat cinta sesama. Nyan meunyoe ata nyan mandum terbangun dalam koridor lillah, nyan mandum akhirat. Dan mandum nyan akan neubalah lé Allah pahala. Meunan cit tanyoe ngon ureueng, tanyoe tasukai sidroe ureueng, tacintai sidroe ureueng, tasayang keu ureueng karena Allah. Ha. Pakon gét that neupeureumeun ureueng nyan? Hai geuh jamé. "Man kana yu'minu billah falyukrim dhaifah." Pakon tanyoe tapeumulia ureueng nyan? Karena geuh jamé tanyoe. Peugah lé Nabi, soe nyang beriman, "Man kana yu'minu billah," soe nyang beriman dengan Allah, "falyukrim dhaifah." Ata geuyue Nabi, tapeubuet ata nyan. Nyan bahagian daripada akhirat dan seterusnya. Jadi, prinsip jih lagèe nyan. Ka. Jadi, fa'alamatur raghbah al-imsak. Tanda apa? Tanda raghbah imsak. Peutheun. Hana beurani takeuluarkan. Wa alamatuz zuhdi al-ikhraj. Alamat zuhud, tanda zuhud itu ikhraj. Tanda zuhud berani mengeluarkan. Ya. Meunyoe tapeuteubiet seubahagian, hana seubahagian, geukheun zuhud pada nyang tapeuteubiet. Tetapi han sah tanyoe dinamai dengan zuhud secara mutlak. Takheun zuhud han sah. Wa illam yakun laka malun, dan jika tidak adalah bagi kamu itu harta. Man meunyoe tanyoe hana harta. Walam tusa'idkad dunya. Ha, dan tidak dibantu akan kamu oleh dunia. Hai tem na. Ha. Sebab kan nyan lagèe peugah di awal. Na ureueng nyang sitoe keudroe dunia ngon gobnyan. Na ureueng si nyang hai tem toe dunia ngon gobnyan, si han toe. Persis lagèe geutanyoe peusapat ulèe magnet. Itulah dijiôh ju. Tapeutoe maken, tapeutoe maken kreueh laju. Itulah. Tinggai tanyoe meuhana teuh harta. Nyan meunyoe geutanyoe hana harta sama sekali, lam yutasawwar minka zuhdu. Niscaya tidak ditasawurkan daripada kamu akan zuhud. Meunyoe tanyoe hana harta, sehingga hana dunia bak geutanyoe, nyan hana tateu'oh tasawur tanyoe zuhud. Hana tateu'oh istilahkan tanyoe ureueng zuhud. Peujeuet, li'anna ma la yuqdaru alaihi la yuqdaru ala tarkih. Karena bahwa sungguh barang yang tidak dikuasakan di ateuehnya barang, niscaya tidak dikuasakan di ateueh tinggalnya barang. Sabab meunoe, sesuatu nyang hana, sesuatu nyang han mampu tapeuna, nyan secara otomatis han mampu cit untuk tatinggalkan. Ata nyang hana mampu tapeuna, nyan hana mampu tatinggalkan. Baru geukheun tanyoe na keumampuan meninggalkan ata nyan, saat tanyoe na keumampuan untuk menghasilkan ata nyan. Nah. Meuseu tanyoe takheun teuh, teupeureuséh lagèe, apo, sidroe ureueng agam neuk meukawen ngon ureueng inong. Han kutem lôn ngon jih. Nyan barô sah takheun han kutem ilôn ngon jih, meunyoe jih item ngon geutanyoe. Nyo kan? Meuseu jih han tem ngon geutanyoe, sah takheun lôn han kutem ngon jih. Baru sah takheun tanyoe tatinggai jih, meunyoe jih sajan tanyoe. Meunyoe jih si han tem sajan tanyoe, peue tinggai? Cit phon keuh han tem. Meunan keuh ngon dunia. Baru sah, baru tateu'ah bayangkan zuhud bak geutanyoe, saat tanyoe mampu tatinggalkan sesuatu yang mampu tapeunuhi. Ata nyan ék tapeunuhi, ék tahasilkan, tetapi tanyoe tapiléh untuk tatinggalkan. Nyan baru tateu'ah bayangkan kiban zuhud. Tateu'ah tasawur pakiban zuhud. Nya. Wa rubbama yastahwika syaitan bighururihi. Dan terkadang-kadang diistihwa akan kamu oleh syaitan dengan ghururnya syaitan. Kadang-kadang tanyoe ipeumeu'en lé syaitan deungon tipu daya jih. Wa yukhayyilu ilaika, dan dikhayal-khayal ia kepadamu, anna dunya, bahwa sungguh dunia, wa illam ta'tika, walaupun tidak kamu datangi akannya dunia, fa anta zahidun fiha, maka kamu itu yang zuhud padanya dunia. Jadi kadang-kadang tanyoe ipeungeut lé syaitan. Ha, ipeungeut tanyoe, ipermainkan kadang-kadang perasaan tanyoe lé syaitan deungon ghurur jih. Lewat dikhayalkan tanyoe. Nah, jadi ibangun imajinasi lam pikeran tanyoe, seolah-olah meunoe, dunia nyoe, walaupun dunia nyoe tanyoe hana ta'tika, walaupun dunia nyoe hana bak geutanyoe, tanyoe geukira ureuëng nyang zuhud keu ata nyan. Walaupun jih hana bak geutanyoe, walaupun hana ijak bak geutanyoe, nyan tanyoe nyan ikhayalkan teuntang zuhud keu ata nyan. Sesuatu nyang hana bak geutanyoe, han mampu tapeunuhi. Nyang kadang-kadang ibangun perasaan tanyoe lé syaitan, nyan tanyoe zuhud keu ata nyan. Padahai gohlom teuntée tanyoe zuhud. Kadang-kadang nyan permainan syaitan. Meurasa aju sang tanyoe sang hana galak teuh keu ata nyan. Hana tataruh rasa tertarik keu ata nyan. Ata nyan teuh, ata nyan nyang hana bak geutanyoe. Sehingga tiba-tiba, meunyoe kadang-kadang dudoe ata nyan geudam tamiliki, na bak geutanyoe, langsong ju tauem hana peuleueh-peuleueh. Untuk geutanyoe gasien. Entah geutanyoe kon zuhud that keu harta. Lôn hana kuat peugalak droe ku, padahai keu hana tapeugalak. Cit hana, peue tapeugalak. Mulai ipeukong lé syaitan lam jiwa tanyoe. Lôn hana galak ku péng. Adak na, hana kuat tueng. Adak na pih hana kuat kubah. Sudah teukeudi na rezeki geubri lé Allah. Nyang kuat meuseudeukah-seudeukah keudroe ku. Ya. Ata nyang hana jih dikhayalkan bak lam perasaan tanyoe lé syaitan, seolah-olah tanyoe zuhud keu ata nyan. Hana meunarik tanyoe keu ata nyan. Nyan beutateupeue bahwa salah satu potensi ghurur syaitan ibangun nyan lam perasaan tanyoe. Ipeugét ata nyan lam perasaan tanyoe. Maka karena nyan bahagian daripada ghurur syaitan, fala yanbaghi an tatadalla bihabli ghururihi duna an tastausiku wa tastadhiru bimausikin ghalid minallah. Maka tidak patutlah bahwa kamu berpegang dengan tali ghururnya syaitan, ketiadaan bahwa kamu tastausiku, kamu buat percaya, wa tastadhiru, dan kamu menampakkan, menzahirkan, bimausikin ghalid, dengan tempat berpegang yang kuat, minallah, dari Allah. Nah, jadi saat ibangun perasaan nyan lé syaitan lam jiwa tanyoe, nyan tanyoe bék sampai roh tameumat ngon taloe ghurur syaitan, sehingga tajak pike droe tanyoe ka zuhud that. Ha, bék tajak meumat bak taloe syaitan. Nyan ghurur syaitan nyan. Nyan cara syaitan ipeungeut tanyoe. Ha, tapi meumatlah dan percayalah bimausikin ghalid minallah, dengan taloe nyang keueng dari Allah. Kiban cara jih? Ha, cara jih, fa innaka idza lam tujarrib halal qudrah, fala tathiqu bil qudrah ala tarki indaha. Maka bahwa sungguh kamu, apabila tidak kamu coba pada saat mampu, maka jangan kamu percaya dengan mampu di atas meninggalkan di ketikanya mampu. Meunyoe atra nyang kana saat na sesuatu nyang mampu tahasilkan, teutapi bak atra nyang kana sajan teuh nyan hana mampu tapeuzuhud droe teuh, hana peue tajak bangun angan-angan bahwa tanyoe zuhud pada atra nyang hana tamiliki. Na leubeh péng 1000 langkéh teuh. Nyan ngon 1000 péng langkéh teuh nyan han ék tapeuzuhud droe teuh. Bék tajak kira, meunyoe jai péng teuh ék tapeuzuhud. Meunyoe mudah raseuki teuh ék tapeuzuhud droe teuh. Meunyoe péng 1000 nyan han tateubiet, seumpama péng 1000 nyan han tateubiet peuteubiet untuk kebaikan-kebaikan, bék tajak bayangkan, watée geubi péng raseuki lé Allah meujuta-juta, tateubiet peuteubiet. Nyan angan-angan mandum ata ibangun lé syaitan. Nah, maka halal qudrah pada saat tanyoe na keumampuan, aci tajrib deungon keumampuan nyoe. Ci coba, mencoba-coba, berusaha deungon ata nyang ka mampu nyoe. Tanyoe kon le that meunoe kadang-kadang, le that tapeucan. Le that tapeucan nyoe, tem meunoe teuk barô tapeupah. Nyang kana lewat ju keudroe hana tathée. Nyang kana lewat ju keudroe. Meutathée, hana meutathée pih. Ya, meunan. Lagée tapeupah nyoe keuneuk peubuet keubaikan jih jeuet beupah that. Padahai na keubaikan nyang leubeh céb meupat nyang ka mampu talakukan, teutapi hana talakukan. Saat ata nyang céb nyoe mampu talakukan tapi hana talakukan, nyan bék tajak bayangkan tanyoe akan roh dan mampu talakukan nyang rayeuk jih saat tanyoe na keumampuan ata jih. Ya. Nyan hana aju. Tena 1000 ngon 1000 nyan hana tajeuet. Meunyoe 1000 hana tajeuet, 1 juta ék tajeuet. That-that jaroe teuh. Teuh tajeuet kupi, ulak ibu saka, phét bak babah teuh. Teuingat-ingat, teuh eungkot sie tapajoh hana mangat bak babah teuh, teuingat teuh gata nyan. Ha. Fakam man dhanna binafsihi kirahatal ma'asi inda ta'azzuriha. Maka betapa banyak siman yang menyangka ia dengan dirinya, orang yang membenci maksiat ketika uzurnya berbuat maksiat. Padum na le ureuëng, saat gobnyan uzur hana mampu berbuat maksiat, geukira droe geuh ureuëng nyang benci that keu maksiat. Tapi falamma tayassara lahu asbabuha, lalu manakala mudah baginya oleh sebab-sebabnya maksiat, min ghairi muqdirin, daripada ketiadaan yang menghalangi, wala khaufin minal khalqi, dan tiada ketakutan dari makhluk, waqa'a fihi, niscaya terjatuh ia dalamnya maksiat. Padum na le ureuëng, saat hana keuseumpatan geupeubuet maksiat, geuduga droe geuh ureuëng nyang jiôh that dari maksiat, ureuëng nyang membenci maksiat. Geusangka droe geuh nyoe lôn memang ka meunjadi ahli keubaikan. Hana galak lôn keu keujahatan. Nyoe sang ka geuteurimong doa lé Allah, "Wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan." Ha, wa karrih, neupeugét lôn, ya Allah, ureuëng nyang membenci, ha, fasek, ha, ureuëng nyang membenci maksiat, ureuëng nyang membenci kufur, membenci maksiat, membenci fasek dan membenci maksiat. "Wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan." Tapi kita ka geuteurimong nyoe. Padahai kon hana keuseumpatan. Manakala mudah sebab untuk tapeubuet maksiat, hana menghalang, hana penghalang, hana nyang menghalangi. Hana rasa takut kepada makhluk. Dudoe waqa'a fihi. Dudoe rhot dalam maksiat nyan. Mainoe pakon, watée nyan pakon hana peubuet? Kon gara-gara benci maksiat, hana keuseumpatan untuk peubuet. Karena na mawane, karena na penghalang untuk tapeubuet, hana memungkinkan. Atau karena na rasa takot teuh keu makhluk, ya teuh keu makhluk. Ai malée teuh jiteupeue gob meunyoe nyan tapeubuet. Rhot maruah teuh meunyoe jiteupeue di gob meunyoe tapeubuet nyan. Hana, meuhana teuh tapeubuet. Ban hana ureuëng ideh teuh. Sajan ureuëng hana turi, sajan ureuëng hana turi teuh. Langsong waqa'a fiha. Hai inoe beu teuh. Inoe ya teuh. Ah, malée teuh. Ibentengi tanyoe lé kondisi tanyoe pada saat nyoe. Tapi watée mudah sebab-sebab jih, langsung terjerumus dalam maksiat nyoe. Jadi pikiran jameun bahwa tanyoe adalah ureuëng nyang membenci maksiat, rupanya kon. Hana kirahah lam dada tanyoe keu maksiat. Nyang na peue cit terhalang dengan kondisi. Terhalang dengan rasa takut kepada makhluk, rasa malée kepada makhluk, terhalang dengan kendala-kendala yang lain. Keu bukti jih, watée na keuseumpatan dan mudah talakukan ata nyan, hana lé penghalang dan hana lé nyang tatakuti, dudoe begitu gampang tanyoe terjatuh dalam maksiat. Nyan dum ureuëng nyang sangka meunan. Wa idza kana hadza ghururun nafsi fil mahdhurat, dan apabila adalah ini gurur jiwa itu pada mahdhurat, fa iyyaka an tathika biwa'diha fil mubahat, maka takuti olehmu bahwa kamu berpegang dengan wa'adnya syaitan fil mubahat. Meunyoe bak buet nyang mahdhurat mantong, bak buet nyang hareuem dan buet nyang maksiat mantong, meunan cara syaitan ibangon peurasaan tanyoe. Ikeusankan ansang tanyoe ureuëng nyang membenci, benci that keu maksiat. Padahai kon, hana keuseumpatan untuk tapeubuet. Ha, nyan bak buet hareuem, meunan ibangon peurasaan tanyoe lé syaitan, maka hati-hatilah ibangon peurasaan nyang sama lé syaitan pada segala nyang mubah. Ha, ibangon peurasaan tanyoe pada nyang mubah. Mansang tanyoe ureuëng nyang benci dunia, ureuëng nyang hana tertarik pada dunia. Pakon? Sabab galom. Galom na. Watée ka na, ka laén ceurita. Watée i laôt sapu pakat, trok u darat laén keu ni, ka laén keu nira. Bak jih galom na, nyoe ka na. Maka harus tauji diri. Kiban tauji diri? Saat na, aci eksekusi, lakukan. Nah, implementasikan dalam praktek nyata tanyoe bahwa tanyoe beutôi-beutôi hana ragbah keunoe. Tanda hana ragbah, ikhraj. Nyan meunyoe ka mampu ta-ikhraj, baru beutôi. Baru kon lé angan-angan, baru kon lé cita-cita. Wal mautsiqul ghalidul ladzi ta'khudzuhu 'alaiha an tujarribaha marratan ba'da marratin fi halil qudrah. Dan bermula tali yang kokoh alladzi, yang engkau pegangi akannya di ateuehnya tali, itu bahwa kamu coba-coba akannya, sekali setelah sekali, fi halil qudrah, pada saat mampu. Taloe nyang keueng dari Allah sebagai pegangan tanyoe dalam taudeb nyoe, jak keueng, kiban cara jih? Cara jih tujarribaha marratan ba'da marrah halal qudrah. Saat mampu, aci lakukan. Dum na talakukan, ubé-bé mampu. Ata nyang hana mampu ka keuh hana ilée. Ata nyang mampu nyoe ilée. Ma la yutraku kulluh la yudraku kulluh. Sesuatu yang hana mungkin dilakukan secara sempurna, lakukan sesuai dengan kemampuan yang ada. Ha, ôt nyang ka na nyoe. Ci. Oh, singoh na lom, lakukan lom. Singoh na lom, lakukan lom. Nah. Fa idza wifta bima wa'adta 'alad dawam, ma'a intifa'is sawarif wal a'dzar zahiran wa batinan, fala ba'sa an tathiqu biha wuthuqan ma. Maka apabila kamu tunaikan dengan barang yang engkau wa'adkan, yang engkau janjikan, 'alad dawam, di ateueh seulama-lama, ma'antifa'is sawarif wal a'dzar, beserta ternafi segala pemaling, sawarif nyoe yang memalingi, yang membuat tanyoe berpaling, wal a'dzar, dan segala uzur-uzur, zahiran wa batinan, secara zahir dan batin, fala ba'sa, maka tiada mengapa, an tathiqa, kamu berpegang dengannya, wuthuqan ma, akan sebagai pegangan apa saja. Meunyoe ka lheueh tatunaikan atra nyang mungkin tatunaikan, dan ka lheueh tatunaikan ot kadar mungkin sesuatu nyang tacita-citakan 'alad dawam. Jana tabaka tabangun tanyoe azam lam jiwa, lôn keuneuk mulai deungon pola udeb zuhud. Hana lôn peutheun lé dunia nyoe. Pakon hana lôn peutheun? Untuk lôn mita akhirat. Hana lôn boh lé rasa tertarik dan menarik kepada dunia, tetapi ketertarikan lôn full kepada akhirat. Ka tarencana lagée nyan? Ot kadar nyang na keumampuan ka talakukan marratan ba'da ukhra, dan meunan kheueh tacita-citakan 'alad dawam untuk selama-lamanya. Nyan, meunyoe ata nyang mungken tapeubuet ka lheueh tapeubuet, nyan barô na pat tamat bacut. Na pat tamat keu reuncana tanyoe tapeuzuhud droe pada sesuatu nyang gohlom tamiliki. Nyang ka na hi bacut, pakon? Sabab ata nyang mampu tapeubuet ka tapeubuet. Ata nyang gohlom mampu tapeubuet hai tareuncana watée mampu tapeubuet cit. Nyang ka na hi bacut reuncana nyan. Tetapi walaupun meunan, walakin takunu min taghayyuriha aidan ala hadzrin, dan tetapi adalah kamu daripada taghayyurnya, daripada berubahnya pula itu di ateueh hadzrin, di ateueh bahaya, di ateueh wanti-wanti. Tapi walaupun meunan, keu ata nyang gohlom trok jih, nyan beuna cit rasa wanti-wanti teupeu ék beutôi-beutôi ék tapeunuhi teuk. Hai maksud jih, ot nyang kondisi teuh uroe nyoe ilée ka mampu tanyoe tapeuzuhud. Ka mampu tanyoe tabangun sifat zuhud lam jiwa. Ot nyang ka na nyoe ka mampu ilée. Dan reuncana 'alad dawam, tateukeudi bagaimanapun kondisi tanyoe keu tanyoe akan berpegang teguh nyoe pada zuhud nyoe. Akan berpegang teguh pada prinsip nyoe. Nyan walaupun ka na pat tamat ilée bacut, tetapi harus na kekhawatiran dan wanti-wanti peue ék beurubah lôn teuk. Yakin ka yakin that. Watée gasien teuh, meunurot dit péng nyang tamiliki ngon ata nyang dit nyan ka mampu tapeuzuhud droe teuh. Dan tareuncanakan keu depan tateukeudi le reuzeki lôn teutap lagée nyoe cit. Tateukeudi lôn kaya teutap meunoe cit. Nyan peue ék tapeutheun tanyoe sifat nyang sama watée kaya teuh? Peue ék tapeutheun tanyoe nyoe prinsip nyang sama tanyoe watée kaya teuh? Nyan ka na hi bacut keu ék, tetapi teutap na keumungkinan keu beurubah, nyang keumungkinan keu beurubah nyoe sabe harus tawanti-wanti lam jiwa. Fa innaha sari'atun naqdi lil ahdi. Karena bahwa sungguhnya jiwa sari'atun naqdi lil ahdi, itu cepat sekali meruntuhkan bagi janji. Sebab nafsu nyoe cepat that jibeurubah hai. Atra nyang ka ijanjikan di dalam diri sendiri, atra nyang ka tameujanji droe keudroe nyoe, nyan cepat that nafsu nyoe jih diubah. Watée sigohlom, nyan ka na, ka lheueh tabangun komitmen nyang cukup kuat lam jiwa teuh, lôn han meunoe, han meudeh, lôn harus lagée nyoe, harus lagée jéh. Beugitu bang ka na, cepat that jimubah. Qaribatur ruju' ila muqtadat tab'i. Lagi nyang dekat sembali, dekat sekali rujuk kembali ila muqtadat tab'i, kepada kehendaki tabiat. Bagah that iwoe bak tabiat thot lom jih droe. Tabiat droe, tabiat thot droe nafsu. Nah. Nyoe teugohlom na péng gleh teukeudeh. Teugohlom ta-eu péng. Teugohlom trok péng bak jaroe gleh teukeudeh. Han tagai, cukôp gét tajaga diri. Nyan bèk ta-eu. Cit ta-eu lé kiban. Meuntô contoh meunoe tauji. Ibeudôh ureueng, ititip bak geutanyoe boh mamplam. 10 boh. Ka? Iyue keu geutanyoe saboh, iyue jok keu ureueng laén kureueng boh teuk. Nyan kiban kira-kira watèe tabagi boh mamplam nyan? Peue taleueng ilèe, tareureu ilèe, ta-eu teuh nyang paleng gét lam kawan keudroe teuh, teuh nyang paleng rayeuk lam kawan keudroe teuh, nyang paleng maméh lam kawan keudroe teuh, lheueh nyan barô tajok gob. Nyan kan jeuet tauji dan kiban droe teuh. Sabab jih sesuatu nyoe meunyoe gohlom trok bak jaroe teuh, nyan gampang tacita-citakan meunoe, ka tacita-citakan meudeh. Tapi watèe trok, ka trok bak jaroe teuh kiban? Meusti ijok meulisan bak geutanyoe yue bagi keu gob. Ngon peue tabagi meulisan? Peue ngon guni? Rhot keu gob hai tan, ngon guni tabagi. Meutitép keu gob padum boh titép. Nyang laén ka abéh tinggai bak guni, tinggai taprah guni sagai keu geutanyoe jih mandum. Nyan kan jeuet tauji. Ta-eu kiban. Hai meunyoe sigohlom han, lôn ureueng adil, lôn ureueng adil that, menjaga diri nyang dari nyang kon hak lôn, ini itu segala macam, meunyoe gohlom. Até ka ta-eu. Pakon sampai jih watèe ka meunan? Tanyoe berubah dari na potensi dan kemungkinan berubah dari komitmen-komitmen nyang tabangun dari awai, karena nafsu nyoe ijih cepat that meruntuhkan komitmen diri dan cepat that kembali kepada tabiat diri. Iwoe bak tabiat that. Bagah rai. Nyang keujeuet lagèe sejarah idéh likot. Ha. Na ureueng jak peurenan jih, jak jok pemberian. Gobnyan merasa diri hana geubutuhkan. Nyang ilôn hana peureulèe, hana geubutuhkan. Hai karena merasa diri hana butuhkan, hana geuteurimong. Man, watèe hana geuteurimong, hai karena hana geuteurimong, karena geupeugah droe hana geubutuh, hai peugah lé ureueng jok. Ka maham meunoe, meuseu hana peureulèe keu droeneuh. Ha, neujok ju keu ureueng laén. Hai teuk neujok keu ureueng laén. Nyan watèe peugah até meunyoe hana peureulèe keu droeneuh jok keu ureueng laén, han geuteurimong di, geutulak di. Pakon? Ya geuh. Meunyoe geuteurimong eunteuk teuka keubah sajan geuh, hai sigohlom na ata nyan hana meutingat geuh pih. Sigohlom na ata nyan, meutingat dah hana. Ban ka na eunteuk hana meuné trok rasa galak keudroe. Sehingga eunteuk bunoe tapeugah geutanyoe hana peureulèe dan hana tateurimong, nyan watèe ka takubah eunteuk i rumoh teuh meusiat, dudoe watèe tabagi tajok keu ureueng laén, dudoe ka siteungoh saho, siteungoh tinggai nan, siteungoh mubagi. Phon bunoe hana galak teuh. Na potensi nyan, sehingga beutôi-beutôi han geuteurimong. Ya geuh takot tiba-tiba timbul kegemaran, timbul ketertarikan. Sehingga han geuteujeuet teurimong. Karena geusadari jih cepat that. Ha, cepat that jih merusak, ha, komitmen. Nafsu nyoe cepat that jih merusak komitmen. Ya. Jadi, nyan juga menjadi bahagian dari pelajaran keu geutanyoe untuk tajaga diri. Dan inan keuh ta-eu tanyoe. Peue beutôi lagèe, ha, nyang ta'azam nyan, peue beutôi lagèe komitmen nyang ka teubangun nyoe bahwa tanyoe ingin menjadi orang zuhud, peue beutôi lagèe nyang ka tadoa, lagèe nyang ka tameudoa-meudoa sabe, "Wa fid dunya zahidin," ta-eu watèe troh. Ta-eu watèe troh. Meunyoe hana péng, mandum ureueng hana kriet. Tapi kriet ngon hana kriet, pajan ta-eu jih? Watèe na péng ta-eu kriet peue hana. Meuseu hana péng, mandum ureueng hana kriet. Hai dak kriet geuh pat keuneuk peukriet droe geuh ata hana. Tapi até na ta-eu. Na kriet peue hana. Nyan, nyan. Na, watèe ka troh bak jaroe teuh, ci ta-eu na galak peue hana. Meunyoe gohlom na, ci hana galak teuh. Meunyoe ka na, ci. Inan keuh ujian. Peue beutôi-beutôi tanyoe mampu tapeutheun hana raghbah gata nyan, hana galak gata nyan. Atau tanyoe beurubah nafsu tanyoe, mengingkari komitmen yang telah dibangun dan kembali kepada tabiat. Peue tabiat nafsu? Tabiat nafsu nyoe adalah haras, tabiat nafsu nyoe adalah loba. Loba. Adak hana peureulèe pih nafsu nyoe, meusti sesuatu hana peureulèe. Hai adak ata hana peureulèe pih i nafsu nyoe, iji galak ikeubah. Galak peusapat. Padahai ata hana peureulèe. Nyang keujeuet tanyoe pakon, meusti kadang-kadang i rumoh teuh, i bilék teuh, bak teumpat tatinggai. Pakon kadang-kadang meubroh pih hana teujeuet beuh. Habéh meutumpôk peunoh ngon broh dum, kan? Kantong plastik beukah, karton, bajèe tuha. Ha, kan? Habéh peunoh rumoh deungon tanyan dum. Pakon? Karena memang tabiat nafsu nyoe haras. Hai teujeuet ikhraj. Hai teujeuet peuteubiet. Walaupun padahai hana peureulèe pih. Butuh hana, peureulèe hana, tamanfaatkan hana. Nyang na peue cit habéh peunoh mari-mari dum. Nyan tabiat. Nyan cit ta-eu bak tanyan nyang ka na ilèe. Na kriet peue hana. Hai meunyoe hana tajeuet ikhraj, nyan bèk jak peugah-peugah harôh zuhud. Meunyoe hana tajeuet ikhraj. Nyoe hana tajeuet keluarkan dari kepemilikan tanyoe. Meuseu contoh kasus jih pakaian, bajèe. Ka. Meuseu tanyoe muda-muda, bicara tanyoe, tanyoe muda-muda kan mantong panyang watèe secara adat. Untuk ke depan, untuk ukeue. Ka jeuet cit. Beuh meuseu bajèe. I geutanyoe kan ho siuroe kan seumaken rayeuk laju. Pakon sampai bajèe nyang han lôt lé tapakèk nyan sampai ikab lé kamu keudroe nan? Nyoe ka? Mukulat keudroe lam hari nan pakon? Hai taneuk peugah nyoe hai jeuet tamanfaatkan ukeue. Man lôn tanyong ukeue nyan tanyoe maken rayeuk peue maken ubeuet? I bajèe jih kan tanisbah keu badan tanyoe kan maken ubeuet jih. Meuseu tapeugah kan tamanfaatkan ukeue. Nyoe bèk lé tapeugah nyang keu jeuet tamanfaat ukeue, nyang han jeuet lé tamanfaatkan, pakon mantong taduek idéh. Hai kon sayang ku bajèe nyan, galak ku, meuhai ku bloe. Kon nyan alasan jih. Ha. Dudoe yai pajoh lé kamu keudroe jeuet. Pakon hana beurani takeuluarkan? Karena raghbah. Ya kan? Ha, ka. Nyang keudua, meusti meunyoe zuhud, nyan cukup reuloh keuhidupan teuh ukeue. Sabab geutanyoe dari manyak teuh kan, ha, hai ka seuréng tadeungoe, tatuléh lom bak buku. Ha. Rajin pangkal pandai, malas pangkal bodoh. Hemat pangkal kaya. Nyan tika tameurunoe dari jameun kon. Man kan meunyoe tapareksa, taanalisa, tareunungi, hemat pangkal kaya nyan peue lé maksud jih? Meunyoe peureulèe keu kaya, beuhemat-hemat. Nyang hemat-hemat nyan peue teuma maksud jih? Tamah lom, hai bèk buhak that. Bèk buhak nyan peue teuma? Buhak nyan peue teuma lé? Keunan kheun basa Aceh bèk buhak that. Nyang buhak nyan peue teuma? Peue jih jak kaya beuhemat, makna hemat bèk buhak, Nyan maksud jih rukok tarek ngon tang dari kéh, ngon tang taseuôt nibak bak. Óh lheueh nyan tanyoe bék meuseudeukah-seudeukah keu gob. Meunyoe taduek ramé-ramé, meuseu taduek ngon-ngon teuh. Ya, nyan geutanyoe bayeue até ka abéh iwoe gob. Meunyoe kon ka lheueh ibayeue gob, ka keutinggai ata droe teutok bayeue. Peue meunan? Óh lheueh nyan, óh lheueh nyan, nyang ka hemat-hemat nyan dum, atau minimal nyang ka meutanom prinsip-prinsip hemat nyan lam ulée dum, dum na droe ka kaya. Soe le ureuëng hemat ngon hana hemat? Hemat lagée tapeugah bunoe. Hemat bék tabzir, nyan beutôi. Al-mubazziru ikhwanu syaitan. Bék berlebihan. Nyan beutôi. Hemat dalam makna bék pakai harta pada sesuatu yang hana bermanfaat atau bermanfaat tetapi dalam kadar yang berlebihan. Nyan beutôi. Nyan tabzir nan jih. Nyan beutôi. Ya, kueh. Meunyoe geutanyoe sidroe teuh, abéh tapajoh lhée krek, nyan bék bloe limong. Teuk teubeuh wah krek nyan. Nyan beutôi. Teutapi kon makna jih, meunyoe tabloe kueh lhée krek, watée tawoe na ngon teudua, nyan sak langkéh bék peuteubiet-peuteubiet. Pakon? Hana mangat tapajoh tanyoe tok. Meunyoe tasuon teuk, ka payah tajok keu gob dua krek, tinggai droe sikrek, nyan kriet nan jih. Nah. Óh lheueh nyan, tanpa cinta kepada dunia, tanpa raghbah kepada dunia, apakah akan menderita udeb? Justru tanyoe menderita udeb meunyoe tanyoe tabangun kegemaran dan kecintaan pada dunia. Inan susah udeb. Ureuëng meunyoe dalam udeb nyoe hana geupeumeunoe meudeh, nyan bahagia udeb. Nyang jeuet keu susah ureuëng, beumeusti meunoe, meusti meudeh, galak geumeunoe, galak geumeudeh, nyan nyang susah udeb. Meuseu ureuëng barangkaban jeuet lam udeb nyoe. Barangkaban jeuet. Na pih jeuet, hana pih jeuet. Na susah geuh? Hana susah geuh. Oh, mirok na pih, hana pih. Hana susah geuh. Nyang justru susah mengganggu pikiran, meunyoe tanyoe galak teubeumeunoe, hawa teubeumudeh. Ata nyang tagalak tahawa nyan dua macam. Ada kala troh, ada kala han troh. Nyang le han troh. Meunyoe tapeugalak droe teuh, dan tapeugalak droe teuh keu sesuatu atau keu saboh kondisi, lalu kemudian han trok, nyoe kheueh nyang membuat tanyoe terus-menerus berkeluh kesah dan mengeluh lam udeb. Beumeunoe, beumeudeh, hawa meunoe, hawa meudeh. Jadi, nyang payah tameungeuluh sabe rata sagoe pat nyang taduek payah tapeugah susah, payah tapeugah jra that, payah tapeugah, nyang keuh gara-gara jai that taboh nyan, jai that takeubah angan-angan nyan, jai that takeubah hangat, peue kheun, cita-cita udeb beumeunoe beumeudeh, beulagée nyoe beulagée jéh, beuna nyoe beuna jéh. Inan keuh susah. Tapi meunyoe ureuëng hana beumeunoe meudeh, lagée na droe, na susah, paléng susah keuh. Peureulée keu bajée, hana nyang barô, ai droe tuha-tuha pih jeuet. Jak bak-bak monja. Hana nyang meuhai, ai droe bak-bak lhée limong pih jeuet. Slow keudroe geuh. Até geupakek bajée lagée nyan walaupun bak 35 ribée yum ih, pede geuh nyan ngon ureuëng pakek bajée 350 jih. Slow keudroe geuh. Na susah geuh? Hana susah. Nyang brat that tertekan batin dan menderita batin, hawa pakek bajée barô tapi nyang na bajée beukah. Hawa pakek bajée meuhai tapi nyang sanggob bajée lhée limong. Nyan nyang susah. Nah, meunan. Kon meunoe tu. Nyan meunyoe hana tapeugét persiapan dari inoe kon. Ha, hana tapeugét persiapan dari inoe kon. Ya, hana takubah. Nyan jra teuh ukeue. Jra. Hai, telepon meunoe. Jeuet takeubah meunyoe na. Man meunyoe hawa keu takeubah tapi han tem na. Nyan ilée phon ka seb jra teuh. Keubah hawa, céléng ka lheueh tabloe. Teuta-eu céléng, phui teuta tijik ngon angén meugrak ai mantong. Ka susah. Oh, meuseu umpama na. Tapi geutanyoe biasa mantong, meunyoe na ka keuh na, meunyoe hana ka keuh hana. Nyan watée na han susah, watée hana, hana susah teuh. Mai tanyoe seumaken le ta-eu gob dan seumaken le tapeuhawa droe teuh lagée gob, nyan seumaken le itimoh keuinginan. Dan beutateupeue keuinginan nyan ijih le nyang han trok keutimbang trok. Sabab udeb nyoe jih kon lagée tagaréh keudroe teuh. Man paki, man keubutuhan tanyoe, keubutuhan-keubutuhan ukeue, keu na peureulée keu ukeue, lagée gob watée peureulée na, watée gob lagée peureulée na. Asai meucupet cit na solusi. Meunan kheueh akan tahadapi lé tanyoe. Meunan kheueh akan tahadapi tanyoe. Beuh meuseu meunoe tanyoe bak droe nyoe. Na tom iron peungalaman. I geutanyoe kan meunoe prinsip jih lé. I geutanyoe kan nyang normal jih. Normal jih tanyoe kan sakét ék nyoe kan akan na tiep uroe dan sabe beurulang kah? Tanyoe lagée nyan, gob lagée nyan dan seterusnya. Na tom iron, meuseuji na tom iron sakét ék nyang dudoe hana meupat toh sampai meurah-rah itu bila luweue teunjak barang gaho na. Na tom? Atau na sering? Atau kon droeneuh, na tom neu-eu gob bagian? Na tom neu-eu neujak keudè, hai meuseu keudè, kan cukup ramé ureueng. Man sakét ék nyan jih ka hana peugah jadual bak geutanyoe pajan sakét ék. Na tom neu-eu droeneuh ureueng sakét ék hana pat geutoh dudoe iteubiet lalu meurah-rah. Na sering neu-eu tanyan? Hana kah? Asai sakét ék, cit na solusi keudroe. Asai sakét ék, nyan cit na solusi keudroe jih teumpat toh. Cit na keudroe jih teumpat toh. Hana jih dit that kasus nyang sampai meurah-rah hana teumpat toh. Cit na keudroe. Nyang keujeuet i geutanyoe, meunyoe beupikir tanyoe leumah that pikeran, payah tamikir meunoe, meunyoe taneuk jak barang kaho, nyan i geutanyoe payah tamé WC saboh. Takot hana WC teuh, hana pat tatoh ék, meurah-rah lalu teuh. Dudoe i geutanyoe ho nyang jak meupayah teuk na WC. Tapi lam keunyataan kan hana seurumit nyan jih. Hana rumit, hana puranan jih, hana rumit dak meunan. Asai sakét ék, cit na cara keudroe, bèk yo na. Bèk sampai nak peurepot that udép nyoe, bèk nak peurepot that sampai payah nak seudia WC berjalan. Nyan rumit that udép jih. Kiban cit na keudroe. Nya, meunan. Na keudroe. Meunyoe han kan, cukup susah udép. Cukup brat susah udép. Nyan i geutanyoe, nyoe leumah that mental. Nyan ata nyang tabayangkan peureulèe ukeue, barô teunang jiwa teuh, uroe nyoe payah tapeusiap. Payah tapeusiap uroe nyoe. Padahai kadang adak hana tapeusiap watèe butuh jih na keudroe. Tapi kareuna geutanyoe leumah that mental, leumah that mental. Padahai minyeuk 20 ribèe taneuk boh, tapi ta-antri trok u keudè Jeunieb keunoe. Payah tadong meunan. Iya ada hana minyeuk keu singoh atau kon han sép minyeuk keu uroe raya. Padahai uroe raya kon dak trép mantong. Mangka susah that udép tanyoe. Tapi nyang sederhana bagaimana? Nyang sederhana, ho mi hai singoh na keudroe. Ho meuseu teukeudi bit si hana. Man tajak ngon tapak ka hana peureulèe keu minyeuk. Tajak aju. Nyan ureueng leubeh simple dan insya Allah ureueng hana payah keubah cit. Na cit minyeuk teuk, hana payah keubah Honda. Tapi meunyoe han ka repot that nyang udép. Susah that nyang udép. Nyan teuh kursi roda beukana i rumoh, tungkat beukana i rumoh, kan? Ha. Dudoe tanyoe han tarumpok nikmati udép nyoe. Meunyoe bloe bajèe uroe raya, tanyoe han jeuet paih ukuran badan. Sabab teuingat teuh keu ukeue, peue-peue lé ukeue. Bajèe uroe raya, bajèe barô uroe raya kali nyoe, ya ka? Ai, tan jeuet pakèk meudua lhèe goe uroe raya teuk, uroe raya jih meunan jeuet pakèk. Bèk repot that meunan udép, jadi slow mantong. Man uroe raya jih enteuk. Pane péng tabloe, hai na keudroe enteuk. Kon meunyoe na, meunyoe hana, meunyoe hana tapakèk ju peue nyang na. Nyang susah kon meunyoe hana paki. Kon tapakèk ju peue nyang na. Bak hawa that beuna nyang barô, nyang keuh inan jeuet keu susah. Padahai adak hana tapeusah droe teuh, meunyoe na nyang barô nyan na cit. Adak that tapeusah droe teuh, nyang barô nyan meunyoe hana, ijih teutap, meunyoe hana, teutap hana. Jadi hana peue répot-répot that, hana peue rumit-rumit that nak teumiké. Jih lagèe nyang ka u likôt, nyang keuh meunan ju ukeue. Lagèe nyang ka u likôt, nyang keuh lagèe nyang ukeue. Meuseue contoh meunoe, keubutuhan harian nyoe. Makan, minum, keubutuhan siuroe-uroe. Nyan lagèe nyang ka i likôt. Kon hana nyang deuk teumuroe-uroe ka hana kah? Hana nyang deuk teumuroe-uroe hana. Malah atak peue kheun malah nyang kon keubutuhan. Teutapi nyang ka jeuet keubiasaan tanyoe, meuseue contoh tanyoe piep rukok. Insya Allah tanyoe hana lah muroe-uroe, hana tom taeu rukok. Teutap na jih. Teutapi bèk, peue kheun bèk jadi peusoalan that. Meuseue tanyoe tapiep rukok samsu, meunyoe na péng sép bloe samsu, bloe ju. Meunyoe hana gudam garam mirah pih jeuet cit. Ha. Nyang rumit that udép, gengsi rayeuk that. Watèe suet plôk rukok beuwarna kuneng, hanjeuet warna mirah. Padahai ka tinggai tabalek sagai. Hana meukon, hawa ku that gudam garam mirah. Padahai kon. Hana jih. Bak jak peumucéh jih inan keuh susah udép. Nyan lheueh tapeumucéh jih susah udép, peue ka na that jih. Ka lom teuntèe na cit. Ha, meunan. Jadi, slow dan santai mantong. Hana peureulèe tajak peugöt persiapan nyang berlebihan. Ôt kadar nyang ka lheueh geuteuntukan di likôt seminimal mungkin. Nyan lagèe deurajat i likôt. Meunyoe mungken tanyoe ék tapeutheun siuroe simalam. Siuroe simalam. Persiapan keubutuhan udép untuk siuroe simalam. Oh, tanyoe gohlom trok makam lagèe Siti Aisyah, lagèe Siti Hafsah. Persiapan udép dari hari ke hari keu siuroe simalam. Nyoe cok deurajat di bawah nyan, 40 uroe. Jeuet peugöt persiapan udép, tapi persiapan hanya sekedar ôt 40 uroe. Nyan mantong deurajat salihin. Ataupun mantong deurajat muttaqin. 40 uroe. Pike keu huköm 40 uroe. Meuseu geutanyoe breuh i rumoh, breuh i rumoh. Nyan asai ka na saboh sak sép pajoh nyan 40 uroe, nyan ka aman nyoe. Oh, hai, cit lom dum nan. Geutanyoe barô nyaman udép, barô teunang, bèk susah beuna tabungan meubacut. Ha, jeuet cit tabungan. Tapi bèk trép-trép that. Ôt sithon paleng rayeuk. Meunyoe leubeh dari sithon, nyan yadkhuluna fi ghumaril jahilin. Itamong tanyoe dalam golongan ureueng-ureueng nyang jahil, nyang la khususiyata fihim aslan, nyang hana itamong dalam bahagian ureueng-ureueng nyang khusus sama sekali. Meunyoe mantong berpikir dan peugöt persiapan udép leubeh daripada sithon. Leubeh daripada sithon. Ya. Sahabat Anas bin Malik. Watèe neujak ngon Nabi Madinah, neuteubiet. Teubiet dari kota Madinah, neujak saweue keubun-keubun ureueng Madinah. Dudoe neutamong lam salah saboh keubun sahabat na Madinah. Troh keunan, Nabi neucok kurma. Lam reugam, neupajoh. Ha. Neutanyong bak Anas. Ha, neupajoh droeneuh Anas? Jaweueb lé Anas, "Bèk, ya Rasulullah." Peugah lé Nabi, "Lôn seumeunjak lhèe uroe, nyoe barô lôn pajoh kurma. Nyoe barô lôn pajoh makanan." Hana geupajoh Nabi. "Nyoe barô pajoh lôn, nyoe barô lôn pajoh makanan," peugah lé Nabi bak Anas. Dudoe kareuna meucukot teuntang nyan, peugah lé Nabi bak Anas, "Wa kaifa anta, pakiban keuh naseb droeneuh singoh, meunyoe droeneuh pada saatnya akan udép fi qaumin, di dalam saboh kaum, nyang ka menjadi tabiat dan kebiasaan tradisi dalam kaum nyan mempersiapkan kehidupan untuk meuthon-thon ke depan. Jadi, keuneuk sampaikan lé Nabi bahwa pada saboh watée singoh akan menjadi kebiasaan dan tradisi dalam saboh kaum, kaum nyoe han teunang até, han nyaman peurasaan geuh, han item teunang geuh lom, meunyoe gohlom geupeursiapkan keubutuhan-keubutuhan keuhidupan dalam jangka panjang. Nyan adalah saboh tantangan. Sehingga dari inoe keuh, para sahabat nyoe geukalon Nabi, pakriban cara Nabi menyiapkan keubutuhan-keubutuhan keuhidupan. Maka inoe keuh patokan jih. Keuluwarga Nabi nyan neupeurlakukan dalam peugöt peusiapan nyan berbeda-beda. Na peurumoh Nabi nyang watée na raseuki Nabi nyan geujok hanya untuk keubutuhan yaumin wa lailah, siuroe simalam. Dua droe peurumoh Nabi nyang neukeubah sesuatu bak ureuëng nyan hanya untuk keubutuhan siuroe simalam sagai, yaitu Siti Aisyah dan Siti Hafsah. Na nyang keuluwarga Nabi, watée na raseuki geukeubah laju ukoran 40 droe untuk keubutuhan 40 droe. Ya. Na ureuëng laén lom nyang sithon. Jadi na nyang siuroe simalam, na nyang 40 uroe 40 malam, na nyang sithon. Jadi nyoe keuh deurajat nyoe. Siuroe simalam nyoe hebat that. Nyan itu ka lagée Siti Aisyah, ka lagée Siti Hafsah. 40 uroe 40 malam, nyan mantong jeuet lah, mantong muttaqin. Na nyang sithon, nyang sithon mantong salihin. Teutapi meunyoe leubeh dari nyoe, nyan itamong tanyoe yadkhuluna fi ghumaril jahilin. Itamong tanyoe lam golongan keulompok ureuëng-ureuëng nyang jahil. Ya, meunan. Mai geutanyoe ureuëng beuet-beuet nyoe, ureuëng nyang ka beuet-beuet nyoe. Nyang kon tajaga ilée phon, bék sampai roh geutanyoe dalam golongan ureuëng jahil nyang disebutkan di Imam Ghazali. Bék roh tanyoe lam keulompok jih. Jadi, cara seumike tanyoe, tanyoe beumeuhi bahwa tanyoe na iéleumé, beumeuhi bahwa tanyoe ureuëng berpendidikan. Bék saban. Meunyoe jak peususah droe keu 10 thon ukeue, nyan tapeusaban droe ngon gob. Nyan saban tanyoe. Pat cit beda tanyoe. Ka han ék lagée Siti Aisyah siuroe simalam. Minimal sithon lah. Apa keu maksimal sithon lah. Atau meunyoe ék, bék panyang-panyang that, ot 40 uroe. 40 uroe, 40 malam. Ma meunyoe hana tapeusiap, ék na. Ha, Nabi geumaséh Tuhan Maha Kaya. Lagée nyang ka tajalani likot na keudroe, meunan keuh ukeue na keudroe. Nah, nyang penting bu, nyang penting syarat sagai nyang mungkin talakukan, talakukan, teutapi bék sagai tataruh rasa tertarik dan menarik kepada sesuatu nyang hana manfaat untuk akhirat. Asai sagai bék beu-e, peubuet peue nyang jeuet deungon cara nyang haleue, mita nyang haleue, soal na ngon hana raseuki kon bak geutanyoe. Na ngon hana raseuki bak Allah. Meunyoe na raseuki pih jeuet, hana pih jeuet. Dit pih jeuet, le pih jeuet. Teutapi le nyan kon untuk tajak peusapat-peusapat. Kon untuk tajak tumpok-tumpok. Kon untuk tanikmati keuhidupan. Teutapi, meunyoe tateukeudi geubri raseuki lé Allah, nyan akan tamanfaatkan dan tatuka deungon keupeuntengan uroe akhirat nyoe. Meunyoe geubri raseuki, man barô na meuri yakin teubacut keu ék tapeubuet meunan meunyoe geubri raseuki, ot nyang ka geubri uroe nyoe. Ot nyang ka geubri uroe nyoe, ot nyang ka na uroe nyoe. Aci praktekkan lagée nyang tareuncana jih. Meunyoe watée le reuncana tatuka ngon akhirat, watée dit nyoe biasakan dan praktekkan untuk tatuka ngon akhirat. Nyan barô na hi keu ék watée le. Nyan meunan. Ha, kajian. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji wal ma'ab.